Legazpi City, padagos ng ipinapatrabaho. Mga tanod tinawan invest kan ang probinsyano party list. Aspirante para alkalde sa Pulangi Albay, lataw ning marhayan mga tarpulin. Maiwasan na blackout sa Masbate, ikinauyam kan mga konsumidores. Sa lado nasyonal, importasyon ng karneng urig posibleng dugangan pa. Roll out plan sa bakuna susunodon kan gobyerno. Kaso ng COVID-19 sa nasyon, padagos pang naglalangkaw. Unified Contact Tracing Protocol hinagad na ipasunod. Bareta sa ibang nasyon, mga protesters kan Myanmar, pinatanidan kan mga otoridad. Sa lado kan Karawat, PBA The Beast nagbago ng buhay. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Diretso ang patrabaho sa pinapagibong South Road sa likod sa Nakan, Casablanca Suits sa Washington Drive, pasiring sa ampangan kan SM City Legazpi, as in Legazpi Grand Terminal. Ini matapos na magtugot naman si ako Bicol Representative Zaldico na matabasan ang sa iyang propiedades sa nasabing lugar para maagihan ang proyektong tinampo. Sa ngunyan padagos na ang pagkongkreto sa nasabing tinampo, asin piglalao na ini matatapos sa mas lalong madaling panahon. Si Albay 2D Representative Joey Sarte Salceda ang nagconsider ng fondo para sa proyekto asin pinaagi naman sa Albay 2D Engineering's Office. Mantang katuwang mandigdi ang gobyerno lokal kan Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Sobrang kaugmahan asin pasasalamat kan mga tanod kan iba-ibang barangay sa Daraga Albay matapos na sindahan matauan invest na magagamit nila sa indang pagpapatrolya para mamantinir ang pasi orden sa indang nasasakupan na lugar. Ang siring na bagay nangyari matapos na mismong si ang probinsyano party list, Representative Alfred de los Santos, ang personal na nagbisita sa mga barangay tanganing itao ang mga tanod vest. Sinabi ni de los Santos na respetado niya ang mga barangay tanod dahilan sa sakripisyo asin pagtayakan sa indang buhay, tanganing masiguro na matrangkilo ang lugar siring man ang mamantinir ang seguridad kan mga residentes kan barangay. Idinagdag pa man niya na ipagpapadagos niya ang serbisyong probinsyano. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Latawo na ning marayngon niya ang pangaran ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda sa plano kay ning magkandidato para alkalde kan Pulangi Albay sa masunod na eleksyon. Inananotaran dahilan ta nakabandera na sa mga barangay ang mga tarpulin kay ni. Kaya siya aram na kan mga residentes na ang plano kan kung ano ang plano kay ni. Mismo si Salceda ang nangingenot sa Project Angel kung saan ini may kinaraman sa feeding program para sa mga aki asin pinagtatawanan pa ng mga regalo. Siya makusog na naniniwala sa tataramon na inang one town, one people, one Pulangi. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Multi-5. Pinalagan kan mga negosyante asin residentes sa Masbate ang mahiwasan na power interruption na ikinaraot kan sa indang mga kagamitan sa harong patinaan sa indang negosyo. Ibinasol kan mga residentes ana 3 4 na beses o 3 4 na beses na blackout kada aldaw na minaabot nina 8 oras sa lumang generator set sa planta kan DM Consonji Incorporation. Sinabi ni Maria Veraluz Dimen an OIC kan o ang General Manager kan Masbate Electric Cooperative na daiman sinalidahan asin pigagamit pa man giraray kan DMCI ang defektibong makina kung kaya minapalyara na makakuha ni na enerhiya asin kuryente sa Maselco. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit.
Dagtagama ang sangguniang bayan kan Daraga, din maabot sa 6 million pesos na pondo tanganing makapag-construir ng slaughterhouse sa Barangay de La Paz, Daraga, Albay. Sigun kay Kagawad Bob Magalona, ang pamayukan Committee on Infrastructure, kay puan na magpagibo ng bagong bubunuan ni Nurig, tanganing masiguro na marahaya sin malinig ang mga karne na ipapabakal sa merkado publiko kan Banwaan, asing kataraning na syudad asin munisipyo. Ang pagpapagibo ng slaughterhouse saro sa mga priority projects kan sangguniang bayan kan Daraga kunya na taon 2021. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Rexodol Forte, lakas banat sa apat. Ipinagtaong kwentana ni punong barangay Glenn Barcelon kan Barangay Dapdap, Legazpi City sa mga otoridad kan Legazpi PNP asin korte kon ano ang magiging desisyon may kinaraman sa sarong kagawad kan sa iyang barangay na aligadong naaktuhan na nagkakaigwanin pat session. Magigirumduman na nagkondukta ng buy-bust operation ang mga personahes kan Legazpi PNP kaiba ng Pidaya Bicol sarong harong kon sa inaaktuhan na nagkakaigwanin pat session sina Barangay Kagawad Alex Aguayo Sr., Bienvenido Dawal, Alana Paul Serrano, gabos sa mga taga-Dapdap, asin si Jojo Ala, taga-Bagakay kan Legazpi. Mantang nakadulag si Dennis Valencia Ibahoy alias Bachoy, asin tagsadiri kan harong na si Resty Bahoy Inapod alias Hapon. Nakuha kan mga otoridad ang sarong pidasong heat-sealed transparent plastic sachet na pigtutubudan na may laog na shabu asin iba pang drug paraphernalia. Mahigot ang pangapodan kan Legazpi PNP sa publiko na pasiguruhon ang sa indang mga harong asin opisina na nakalak bago sinda maghali. Katakot ini kan ipinaabot na sa sindang report kasarong election kan Comelec Bicol na nawara ng maabot sa 20 million pesos na nakalaag sa yung drawer sa regional office kan sa indang ahensya. Sigun kay Charlotte Arrive E. Arcaño, 33 anyos, Daraga Election Officer 3 na kan siya magpasiring sa iyang opisina, nawawara na ang maabot sa 20 mil pesos na kwartang sa iyang nawalat sa drawer kan sa iyang lamesa kan malingawan kaining ilak. Alagad paglawag niya sa opisina kinagahan, nakasara na mangiraray ini pero wala na so 20 mil pesos niyang kwarta kasi nagparahanap na sa alagad wala na talaga sa kwarta. Sa kunyang padagos pa ang pagkondukta ng investigasyon kan Legazpi PNP sa daw ng bita ng insidente. Ngunya na aldaw, pupuna na kan Albay Power and Energy Corporation o APEC ang sendang massive disconnection sa mga konsumidores na dai nagbabayad kan sendang mga bill. Sigun kay Chief Operating Officer Apo Alvarez, ang mga konsumidores na may halawig asindera kulang bayadan, ang target nindang putulan ng kuryente dahil sa halawig naman ang panahon, ang sendang pinagtao tanganing areglaron ang sendang mga bill. Ang massive disconnection pupunan ngunyan na sa 1st District kan Albay. Sa ngunyan ang apudan si Alvarez sa sendang mga konsumidores na magpasiring sa sendang opisina asin mga bayad centers tanganing areglaron o bayadan asin tanganing daim maputulan nin supply nin kuryente. Yan ang kabtang ka na mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay di. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Ups ka para hindi na dying inside. Diet Ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Pigadalan kan gobyerno na langkawan ang minimum na volume kan pwedeng i-import ng mga karning orig sa nasyon ngunyan na taon. Initanganing mabawasan ang namamatayan na kakulangan ng supply kan karning orig sa nasyon dahil sa African Swine Fever o ASF. Sigon kay Agriculture Secretary William Dar, na pagkakarkulong kukulangonin maabot sa 400,000 na metric tonelada na supply ng karning originasyon ngunya na taon. Paliwanag ni Dar na minabot na sobra sa 1.6 milyon na metro tonelada ang demand sa karning orig mantang nasa 1.3 million metric tons man ang pinaglaoman na supply. Dahil ang digdi sinabi ni Dar na pigrekomendar kan minimum access volume o MAV Advisory Council na itaas sa maabot na 388,790 metric tons ang MAV kan karning orig halis ay presenteng 54,000 na metriko tonelada. Mantinidong susunodon kan gobyerno ang nabilog kaning rollout plan para sa bakuna kontra COVID-19. Ini ang tinawanin doon ni Presidential Spokesperson Harry Roque bilang kasimbagan sa rekomendasyon kan Communist Party of the Philippines o CPP sa gobyerno na dai maggamit nin mga lunadan kan militar sa paghatod nin bakuna. Sigun kay Roque, dai nindadadangugon ang kagadan na ini kan CPP asin siniguro na masunod ang nainot ng plano kan gobyerno. Sinabi niyang binilog nasabing vaccination rollout plan sa tabang kan mga pangenot na eksperto sa nasyon. Tinawanin doon ni Roque na maski may libertad na magpayag kan na nasa buot ang CPP, sagod dumana sa na ini asin dai inidadangugon kan gobyerno dahil taan grupo pinangaranan na bilang terorista. Suminakat na sa 540,227 ang kabilugan na bilang kang coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa nasyon. Ini matapos sa makapag-rehistro ang Department of Health o DOH nagdagdag na maabot sa 1,235 na panibagong kaso ng COVID-19. Nasa 29,000 man man ang active cases kay ni. Mantang 53 ang nadagdag na bilang kan mga narahay sa helang kaya nagsirit na sa maabot sa 499,764 ang total recoveries. Mantang 65 man ang kadagdagan na bilang kan mga nagadan sa virus kaya nasa 11,296 na ang death toll kan coronavirus sa nasyon.
Nakapagrehistro nin kadagdagan na 38 na bagong kaso ng COVID-19 sa lado kan Philippine National Police o PNP. Sa ipinalawas na datos kan PNP Health Service, suminakat na ang bilang kan COVID-19 cases sa 10,519. 553 sa mga ini ang mantinidong aktibo sa virus, kung sa insa kaparehong datos, nadagdagan man in 48 ang bilang kan mga narahay sa COVID-19, dahilan para maglobo ang bilang kaini sa kabilugan na 9,936. Mantang mantinido man na nasa 30 ang bilang kan mga nagadan sa lado kan PNP dahil sa COVID-19. Paragos pa mang giraray ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa Cebu City. Base sa datos kan Octa Research Group kung saan nagluwas na nagalangkaw ng 30%, ang nairehistrong bilang kan bagong kaso sa syudad poon kan nakaaging semana. Katumbas ini ni maabot sa 123 na bagong kaso kada aldaw poon Pebrero 1 sagkod 7. Nagitaas man ng 10% ang positivity rate sa Cebu City, mantang nasa 11.11 po per 100,000 population man ang attack rate. Sigun kay Octa Research Group, maski mantinidong kontrolado ang sitwasyon kan COVID-19 sa Cebu City, di pa man giraray may iwasan na makapagpadara inining kaaditan, lalo na tanay rehistro naman ang bago asin mas nakakaulakit na UK variant sa lugar. May girumdoma na kanakaging semana, sinabi ni Department of Health na nagpositibo sa UK variant kan COVID-19 ang sarong nag-uli na OFW, alagad nakarecover man ini. May got na pigmomonitor kan Bureau of Customs o BOC ang pag-abot kan bakuna kontra sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa nasyon. Sigun kay Customs spokesman na Vincent Maronilla, nababantayan ninda ang pag-abot asin pagdiskarga mismo kan COVID-19 vaccine gikan sa mga eroplano dahil da ini pwedeng may pairarom sa X-ray examination dahil sa sensitibong marhay ang mga ini. Sinabi niya mga kakatawang niya ang Department of Health o DOH sa pagbantay sa bakuna. Sa ngunyan, piglalao man na ang pag-abot kan bakuna ngunyan na simana o sa masunod na simana. Nagapilar ang retailer sa gobyerno na makaibahan ang mga retail frontliners sa COVID-19 priority list kan gobyerno. Sa surat na ipinadara ni Philippine Retailers Association President Rosemary Ong kay Health Secretary Francisco Duque III na nag-apilar ini sa gobyerno na maging parte sana ang mga retail frontliners, partikular na ang nasa public markets, as in supermarkets, derwal daw ini nakakasalakan publiko. Sinabi niyang importante na protektado ang mga ini sa COVID-19 dahil ang posibleng exposure kan mga ini sa virus. Sinabi pa ni Ong na makatabang man ini para maibalik ang kumpiyansa kan publiko asin magkaigwan ng makasog na operasyon ang mga iba-ibang negosyo. Tinawanin doon ni Ong na anuman na suporta na may papahiling kan gobyerno sa mga retail workers pagdadarama ng magayon na epekto sa pagbangon kan ekonomiya sa nasyon. Hinagad kan liderato kan Kamara ang gobyerno na sa gobyerno ang magkaigwanin unified contact tracing protocol sa tao ka nagpapadagos na patakot kan COVID-19 pandemic. Ini sa paagi kan resolution ni House Speaker Lord Alan Velasco na House Resolution number 1536 na may kamawota na magbilog ni National Contact Tracing Protocol para masigurong epektibo ang pigagibong data monitoring system sa nasyon. Paliwanag ni Velasco na kung ang presenteng contact tracing sa nasyon ang pagbaybasehan, maabot sa na sa 7 close contact kan sarong COVID-19 patient sa naan masususog. Sigun kay Velasco, ang nasabing dagos malinaw na harayo sa close contact na dapat masusog base sa ratio na 1 na COVID-19 patient is to 37 contacts para sa mga urban areas, mantang 1 COVID patient is to 30 contacts man para sa rural areas. Dagdag ni Velasco na sa oras na makapasar ang nasabing lakdang sa bibilugo na Unified National Contact Tracing Protocol, kinakaipuhan na aramon kan ahensya kan gobyerno para magserbing centralized repository of information o sarayanin anuman na makukuhang impormasyon para magkaigwanin marhay asin malalao man na emergency response system. Na pag-araman na sa ngunyan na ang staysafe.ph ang pigagamit na digital contact tracing kan man iba-ibang ahensya nin gobyerno. Pinayro na ka nagkapirang senador ang Department of Health o DOH para sa natrasong pag-release ng benepisyo kan mga health workers sa taho kan padagos na namamatayan ng pandemya.
Sigun kina Senador Risa Ontiveros, daing rason para maatraso ang benepisyo kan mga ini dahil sa available man ang pondo para digdi. Kasi nakapalaman sa lay, tinawanin doon ni Ontiveros na bako sufisyente ang puro pagpasalamat sana. Kasi pag-orgulyo kan Department of Health sa serbisyo kan mga health worker dahil sa katotohanan, dahil sinda natatawanin tultul na kompensasyon. Tinuyaw man ni Senador Panfilio Lacson ang Department of Health dahil sa pirming atrasadong pagtataon ng benepisyo para sa mga pamilya kan mga doktor as in nurse na nagadaan dahil sa COVID-19. Ay giramdoman na kanakaaging simana naglansar ni Hiro protesta ang healthcare workers hali sa National Kidney and Transplant Institute, Philippine General Hospital as in Lung Center of the Philippines dahil sa atrasado nindang allowance. Makusog na pinahimutikan kan na Department of Finance ang ginibong collateral kan gobyerno ang teritoryo kan Pilipinas sa pangungutang kaininin pambakalin bakuna kontra COVID-19. Sinabi ni Finance Undersecretary Mark Dennis Joven o Hoven na daing anuman na naging kasunduan manungod sa pagkakaigwanin collateral para sa pag-utang na linaog kan gobyerno. Base sa datos, ang kan ahensya nasa 70 billion pesos ang piguutang kan na gobyerno gikan sa mga dayuhan na kreditor na mga katabang para mabilog ang kaipuhan na pondo para sa pagbakal ng COVID-19 vaccine. Ipinag-insistir ni Senador Sherwin Gatchalian na sa face-to-face classes mas nakakaukod ang mga kaakihan dahil makakampang ang mga teacher maging aktibo man dahil makakaiba na ng mga kapwa estudyante. As hindi po problema ang pirmingan internet connection. Sa paglansar kay ini, magkakanigo man ay sabay ang mga paratokdo sa prioridad na tawan kan gobyerno nin bakuna kontra COVID-19. Ganot kay ini pinagrekomendar ni Gatchalian sa Department of Health asin sa IATF na pag-adalan nin manhayang pinapautob na face-to-face classes sa Estados Unidos. Marhay na pag-adalan as in arogon kan Department of Education as in Interagency Task Force and face-to-face classes na ipinapautob sa Estados Unidos. Inisigun kay Senador Sherwin Gatchalian para sa interes kan mga jóvenes na ngunyan da masyadong nagigiyahan ang pag-aadal sa distance learning. Tinawanin doon ni Gatchalian na kung pigtutugutan ng ngunyan na magluwas ang mga jóvenes para magpasyar kay banan pamilya dahil pa man ini sa ekonomiya mas maray na sa eskwelahan sinda magduman. Base sa pag-aadal kang Centers for Disease Control and Prevention and Public Health Institute sa Estados Unidos, may sadit sana na ebidensya na naging daylan ang face-to-face classes sa community transmission o ulakit kan COVID-19. Sinabi man kan mga eksperto, duman na posibleng gibuhon ang face-to-face classes pag nabawasan na ang peligro kan community transmission kan virus asin pigigibo ang health protocol. Pigpapa-imbestigaran na kan ni AFP Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana sa Provincial Marshal na si Lieutenant General Antonio Paralde Jr. Kasunod naman ini kan red tagging o pag-akusar ni Parlade sa reporter kan Enquirer.net na si Tech Torres Tupas na sarong propagandista kan mga terorista. Sigun kay Sobihana, sinugo na niya ang Provost Marshal na magkoordinar sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, partikular na sa Strategic Communications Committee. Dapat na malinawan kung ano naging pahayag ni Parlade bilang tagapagtaram asin may basbas kan NTF-ELCAC dahil may due process na kaipuhan na sunodon. Sinabi pa na Sobihana, nahalaton niyang unang resulta kan investigasyon kan Provost Marshal para gumibo ng masunod na lakdang kontra kay Parlade na enot naman na pinag-imbestigaran ni Defense Secretary Delfin Lorenzana. Inapod na careless as in insensitive ni Senador Panfilo Lacson si Lieutenant General Antonio Paralde Jr. Kasunod naman ini kan ginibong red tagging o pag-akusar ni Paralde sa reporter kan Enquirer na si Tech Torres Tupas na sarong propagandista kan mga terorista. Tinawanin doon ni Lacson na ang pahayaga ni Paralde pagpapaling ni sala o kawaran ng supisyenteng pag-iisip kay ni. Sinabi ni Lacson na wala siyang pakiaram sa kung anuman ang nangyari kina Parlade asin Tupas alagad pinagpagalan nindaan kan sa iyang staff asin mga kapwa senador ang Anti-Terrorism Act of 2020 para magkaigwanin legal o toltol
legal tool kontra sa terorismo asin masiguro ang proteksyon kan Bill of Rights, lalo pa tanahahampang sa nagkaperang seryosong hagyat ang lay sa Korte Suprema. Ipinahayag ni Lacson na kung gusto talaga ni Parlade na makatabang na maliwanagan ang mga maestrado kan Supreme Court, may kinaraman sa nasambit na lay na isasarado na sanakan general ang sa iyang imot sa issue kan terorismo. Trabaho kan gobyerno na magpautob asin magpasar nilay na mapugol sa mga act of terrorism sa nasyon. Sa nangyaring oral arguments kan Korte Suprema, may kinaraman sa Anti-Terrorism Act. Nagsentro ang kahapotan ni Associate Justice Marivic Leonen kay Attorney Algamar Latip sa mga akusasyon na posibleng magdara ng diskriminasyon sa Muslim an implementasyon ka ng sabit na lay. Sinabi Leonen na pinagigibong lugar kan mga terorista in Mindanao kaya kaipuan ng lay na mapugol sa terorismo bago pa man ini magpuon. Dahil digdi sinaro-saro man ni Leonen ang mga nangyaring pag-atake sa Mindanao aron na sanakan pang bobomba sa Super Ferry kan Pebrero taon 2004 may kinagadaan kan maabot sa 116 na katawo. Pati na ang kambal na pagsabog sa Hulosulukan Agosto kan nakaaging taon asin ang Holo Cathedral bombing kan taon 2019. Tinawanin doon ni Leonen na dapat na magkaiguan ng kapasidad ang mga law enforcers ng Badetec asin ma-monitor ang anuman na posibleng pag-atake bago pa man ini mangyari. Ma-deploy pa ang military in mas dakol na barko sa West Philippine Sea para bantayan ang mga parasirang Pilipino. Sa taong naman inika na bagong lay sa China nagdutugot sa Coast Guard na pwedeng paputukan ang anuman na dayuhan na barko na naglaog sa nasabing kadagatan. Siniguro ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Cirilito Sobihana na ang pagpapakusog sa pagtataonin proteksyon sa mga parasirang Pilipino na partekan sa indang mandato. Siringman, pinaglinaw ni Sobihana na daing intensyon ang military na makipagyera sa China kundi pangatamanan sa naan interes kan mga kapwa Pilipino. Nagtutubod si Senate President Ralph Recto na dahil pinaisikan LTO kay Presidente Rodrigo Duterte ang sarong katerbang pulisiya para sa pagsigil kan ahensya sa mga motorista lalong nagdidipisil o nagpapadifícil sa mga tao niya na may pandemya. Kinuwestiyon ni Recto ang posibleng pang-abuso kan LTO sa mandato kay ni dahil sa pagsapribado kan Motor Vehicle Inspection Center o MVIC. Sinabi ni Recto sa pagdawog kan Senate Committee on Public Services na wala siyang nahiling na lay na nagtutugot sa LTO para isapribado ang Vehicle Inspection Program. Sigun kay Recto dapat pigkonsulta idunulo kan LTO issue sa Kongreso para mapondohan asin masustiniran ang operasyon kan GMA o Motor Vehicle Inspection Center. Sinabi man ni LTO Chief Edgar Galvante na naghagad sinda rin pondo sa Kongreso asin magin sa Road Board. Bareta sa ibang nasyon, pinatanidan kan mga pulis sa Myanmar ang mga protester na mapipiritan silang gumamit ng puwersa asin makakasuhan ang mga ini. Katakot ini kan paglansar ni hiro protesta para ipangapodan ang pagpalibre sa inarestong leader na si Aung San Suu Kyi asin nagpugtak ang mga pulis nin patanid na magamit sinda nin armas pag itinulak sinda kan mga protesters. Erot kayo na guminamit in water cannon ang mga pulis para i-disperse ang mga nagpaprotesta. Kasi magirandoman nasa naka-house arrest si Suu Kyi. Poon ka ni take over ni Army Chief General Ming Anghang ang liderato kang nasyon. Salado kan Karawat. Pinatunayan ni Calvin Abueva na sa nakaaging PBA conference na siya nagbago na. Ini matapos na siya manominar sa PBA Sportsmanship Award matapos kan 2020 PBA Philippine Cup mantang ang pigaapod na the best. Handa naman na ipadagos ang sa iyang bagong imahen asin bayaan Phoenix sa tiwalang o bayadan ang Phoenix sa tiwalang itinao sa iya. Sa iya siya tinaawanin 3 taon na extension nin kontrata kung sa ipinasalamatan ni Abueva ang manehamiento kan Phoenix mantang siya naglalaom na makakamtan naman ninda ang kampyonato sa masunod na 3 taon.
Patok na patok mo niyan ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban na inapod nindang CleanSbot dahil madali ining gamiton. Ang CleanSbot sarong robotic device na kayang linigon kontra sa mga mikrobyo, ang mga kobrekama, bedsheet sa laog sa nangyakapirang segundo gamit ang ultraviolet cleaning system. Ang special light minaraot kan molecular structure ng bakterya na resultan malinig na espasyo. Bako sana sa kobrekama ay epektibo kundi magin sa iba pang mga bagay. Mandang pwede mo manining bit-biton anywhere dahil rechargeable man ini. Nakamtan kan sarong casino sa Washington State Casino, anan nagkamita ninduwang Guinness World Records kan celebrar kay ni an bago nindang parking garage sa paagi nin sarong karera ninduwang race car nagibo sa 91% cake. Pinagkarera kan Ilani Casino ang duwang Formula 1 cars replica na kumpeso nin cake na lawas o sa lawas na nakapatong sa aluminum chases. Sigun kay Cowlitz Indian tribe na tagsadirikan casino na siniguro nindang pwedeng kaunon ana 91% kana duwang race cars para makalaog sa regulasyon kan Guinness World Records. Pigmaneho kan Formula 1 driver na si Michael Andriete an sarong race car na uminabot sa 17.08 miles per hour ang kaskas as in duminilagan sa distansyang 341.81 feet. Dailan digdi na kamit kan race car kan casino ang duwang world record ang pinakamakaskas na lunadan na pwedeng kaunon as in ang pinakaharayong distansya na binahe nin sarong lunadan na pwedeng kaunon. Pebrero 10 kan taon 1899 kan enot na ipublikar sa New York Sun sarong McClure's magazine ang poem na sinurat ni Rudyard Kipling on The White Man's Burden, the United States and the Philippine Islands. May kinaraman ini sa American colonization sa Philippine Islands. Ang interpretasyon kan mga imperialista na ang terminong white man's burden sarong racist perception na ang non-white people inferior sa white people. Yan ang kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaudto digdi sa Radyo DCGB. Sinurat patarabang-tabang dyan sa DCGB News Base. Sa pangaran ni Director Edwin Peralta as News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa inyong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Rans Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Abangan sa muyang pagbabalik ang Iskaramusa pagkatapos ng kanagkapi ng mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang